Dadus ba moras dengue iha semana kotuk iha territóriu tomak hamutuk 705, no husi númeru ne'e ema na'in haat mak mate. Diretór Saúde Públiku iha Ministériu Saúde, Frederico Bosco, ba jornalista sira iha Ministériu Saúde Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 18 fulan Abríl, tinan 2023. Dengue, kazu dengue até semana kotuk, até domingu 16 de abril, ita relata iha territóriu laran, ita relata totál hamutuk 705 kazu. I husi 705 kazu ne'e, iha munisípiu Dili ita relata 509, husi munisípiu Lautém 29, iha Baucau 85, Bobonaro iha 24 kazus, Ermera iha cinco kazus, i Lautém iha 29, Likisá iha 24, Viqueque iha 26. Portantu, totál hamutuk 705. I husi 705 ne'e, ita mós iha relata iha óbitu. Óbitu ne'ebé maka ita relata, totál hamutuk iha na'in haat, tolu husi munisípiu Dili, ida husi Lautém. Portantu, ida-ne'e mak ita-nia situasaun. Diretór Frederico dehan, dadus ba moras dengue todan no kmaan hamutuk 347, husi númeru ne'e dengue moderadu iha 335, dengue xoke, katak sira ne'ebé mai ho moras komplikadu hamutuk kazu 23. No husi kazu hirak ne'e, maioria afetadu husi labarik ho idade husi tinan 1 to'o tinan 5, no mós husi idade 15 to'o idade 24. No iha mós idade 25. Sira ne'ebé mate menus husi idade 14. Kategoria kazu dengue ne'ebé mak ita relata, dengue leve ou dengue kmaan iha 347 kazus, dengue moderadu iha 335 kazus, i dengue xoke, sira ne'ebé ke mai ho komplikasaun ho xoke iha 23 kazus. Portantu, ida-ne'e mak ita-nia situasaun dengue até semana kotuk, to'o domingu, dia 16 de abril. Maioria kazu ne'ebé afetadu ne'e labarik sira ho idade entre 0 até 15 anos, sira mak maioria afetadu. Mas depois iha mós idade entre 15 to'o 24, ne'e mós ita relata, i depois mais de 25 anos ba leten mós iha kazu. Husi mate sira-ne'e mesak ida menus husi 14 anos, sira mak ita relata hanesan. Ministériu Saúde kontinua halo prevensaun, no mós halo ona promosaun edukasaun no advokasia ba komunidade, atu bele apoia liuhusi preventiva sira, liuliu halo preventiva ba komunidade, no mós iha uma-kain ida-idak nian, inklui mós kuidadu prevensaun hirak ne'e ne'ebé presiza halo. Tanba ne'e, nia husu ba komunidade sira atu hamoos ida-idak nia ambiente livre husi lixu, no mós livre husi bee ne'ebé nalihun, tanba daudaun ne'e tempu udan. Reportajen Ana Rosária Jacinto, KTL Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.